TMTV channel or torfóttun aijja 11 tarík December 2021 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Second Dhengo Salingyi buli hoiré thon asé dé híyanor elakat fara ekkánor mazé Bormar zalem terrorist military ókkole 11 zon maincóre dóri loi ficcá bañdí oinot fura di mari félaiyé dé híyanor babote Amerikar hókumotor torfóttun becá bicí guccá zahér goijjé. Gotá hailla sára duniyar insánor hókkor din foijjé dé híbat Bormar decór zaga bozaga pablik ókkol góttu no neili honó abas no di silent strike buli hoiyóre hortal goijjé. Second Dhengor Arado buli hoiyóre thon asé dé híyanor elakat PDF or military ye Bormar zalem terrorist military r garir mazé main bom furaiyóre military 10 zon foijjonto maijjé. Power re hári loi dé military r hókumot loiyóre UN óite international NGO ókkole mili ham no goríbolla buliyóre sára duniyar pablikor 255 tonzime aroz goijjé. Bangladecór Rohingya refugee r kempot Bangladecór hókumote házaror uore Rohingya duan ókkol báñgi félaiyé dé iín héçe Rohingyalla gór bañdá foredde hétolla báñgi dé en hoiyóre refugee r commissioner uggúaye boyan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aroz gorá zar. Second Dhengo Salingyi buli hoiré thon asé dé híyanor elakat Bormar zalem terrorist military ókkole fara ekkánottún 11 zon foijjonto maincóre ficcá dóri loi bañdíyore oin loi fura di mari félaiyé dé híyanor babote Amerikar hókumotor torfóttu becá bicí guccá zahér goijjé en hoiyóre Amerikar foreign minister or ofisor torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Ned Price e goto bicíbbare Washington or mazé media ola ókkol loi press conference goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Goto mongolbare Bormar zalem terrorist military ókkol fara híyanot zaiyóre 11 zon maincóre dóri loi ficcá bañdíyore oinot ziyata fura dedde héndilla video file ókkol internetor mazé viral óiyore baade Amerikar hókumotor torfóttun héndilla elan goijjé. Amerikar foreign minister or ofisor torfóttun elan goijjé dé héçe power re hári loi dé military r hókumote pablik ókkolore zulum goredde, terrorist sontrasi mamela goredde becá bicí lamba thaim ói aiyér. Héndilla zulum goredde asami ókkolore sára duniyar torfóttu honókkeda action no lonor zoriya hítara ham iín goríbolla mouka fadde en hoiyóre elan goijjé. Asami ókkol ziín asé híin sáza hámaká fai za foribó, hámaká sáza fai zaibó en hoiyóre Amerikar foreign minister Ned Price e boyan goijjé. Fara híyanor mazé 11 zon foijjonto manúic ziyata dóri loi bañdíyore military ye fura di félaiyé dé híyanor babote UN or secretary Antonio Guterres or torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Stephen Dujarric e yó UN or Security Council or mazé sára duniyaye ettefakor sáte Bormar military r hókumotore action loibolla aroz goijjíl. Gotá hailla sára duniyar mazé insánor hókkor din foijjé dé híbat Yangon dhain, Mandalay dhain, Sagaing dhain, Magway dhain, Irrawaddy dhain, Kachin State, Chin State, héndilla Bormar decór zaga bozagar mazé pablik ókkol lóuwa góttu no neili abas no diyóre nizamot silent strike buli hoiyóre hortal goijjé. Bormar mazé military power ore hári loi dé híyanore añára nasai yián naraz dé yián deháibolla buliyóre héndilla gorí hortal goijjé dé en hoiyóre hortal goredde lidar uggúaye boyan goijjé. Silent strike híbare binna 10 bazi lóti cúru goríyore háñzinna 4 bazi man goríbolla hítara thaim mukoror goijjíl. Kintu binna 8 bazi lóti cúru goríyore háñzinna 7:30, 8 bazi man manúic lúwa góttu no neile honókiye héndilla abas no diyóre silent strike buli hoiyóre hortal goijjé en hoiyóre hortal goijjé dé lidar uggúaye boyan goijjé. Fottí thonot elakar mazé manúic ókkol góttu no neile bazarot no za. Hás goríyore Rengumor mazé manúic ókkole duan no kúle, manúic ókkol Rengumor rastar mazé gotá hailla nela gola lúwa no goré en hoiyóre Rengumottú manúic ókkole héndilla boyan gorér. Hítara gotá hailla silent strike buli hoiyóre hortal goríbo dé yián hóbor neiliyóre Bormar military r hókumotor torfóttun gotá hailla honókiye zodi duan no kúlile hítarare action loi zaiyum en hoiyóre elan goijjíl. Héndilla elan gorí baade yó Rengumor mazé gotá hailla maincé duan no kúle, rastar mazé lúwa no nele. Pablik ókkol rastat neeli hórtal goille Bormar zalem terrorist military ókkole sóntoraci mamela goredde hétolla buliyóre ehón góttu luwa no neeli abas no diyóre silent strike buli hoiyóre hórtal goredde en hoiyóre hórtal goredde lidar uggúaye boyan goijje. Ehón silent strike buli hoiyóre hórtal goredde inor zoriya Bormar militaryr hókumotor uore hámaha asór ói aibó en hoiyóre hórtal goredde zimmadar ókkole héndilla boyan gorer. Sagaing Dengor Arado buli hoiyóre town asé de híyanor elakat Murua Shuebu Leng buli hoiyóre rasta asé de híyanor mazé Disamboror 10 tarik binna Bormar zalem terrorist militaryr gari ekkanore PDF e main bom fuçaiyóre military 10 zon maijje aró beca beci zohóm goijje en hoiyóre PDF or zimmadar ókkole boyan goijje. Zaga híyanottú militaryr ofisar uggúa aiyédde héçe gari ókkol in muúntu ficottún escort hísabe zadde thaimor mazé PDF e main bom fuçaiyóre military hínore nuksan goijje en hoiyóre elan goijje. Power ore háli loiyé de militaryr hókumotor nomainda ókkol loiyóre UN óite internationalor tonzim ókkole miliyóre ham no goríbolla buliyóre sára duniyar mazé pablikor 250, 500 foijjonto tonzim asé de híine aros goijje. Power ore hári loiyé de militaryr hókumot loiyóre miliyóre ham goille hítarare tara wang hókumot hísabe mani lodde héndilla ódde hétolla buliyóre militaryr hókumot loiyóre luwa honókkeda ham no goríbolla aros goijje. Power ore hári loiyé de militaryr hókumote aij foijjonto terrorist sóntoraci mamela gorát asé, insanor hókore mari gorát asé. Hétolla buliyóre Bormar militaryr hókumot loiyóre honó taallukat no goríbolla buliyóre aros goijje. Yíanti hoddin age UN or torfóttun UNDP buli hoiyóre dhai asé de híbaye online or uore meeting goijje de thaimor mazé Foreign Minister Wenna Mon Luing ore cámil goijje de yíanor babote beca beci taajjub óiye en hoiyóre elan goijje. Bangladecor Rohingya refugee kemfor mazé Bangladecor hókumote meçi háçe de thenk gari loiyóre dholi di házaror uore Rohingya musolmanor duan ókkol báñgi felaiyé de héçe Rohingya musolmanolla gór banda foredde hétolla buliyóre bekanuni baindé de duan hínore báñgi felaiyé de en hoiyóre Bangladecor Rohingya refugee kemfottún Rohingya refugee dui lombor commissioner Shamsudduza hóde híbaye media ola ókkol loiyóre press conference goijje de thaimor mazé boyan goijje. Híbaye héndilla boyan goille héçe refugee lla honó gór banda foredde no, hínore ducmoni goríyore báñgi felaiyé de en hoiyóre Rohingya refugee kemfottú Rohingyar murubbi ókkole boyan gorer. Duan ín báñgibar somot kessú Rohingya musolmanor hóraf manúic ókkole yó Bangladecor hókumotor fúañti sát diyóre duan ín báñgge de en hoiyóre Bangladecor Rohingya refugee kemfottún Rohingyar murubbi ókkole héndilla boyan gorer. Báiyain, yar age Bangladecor Rohingya refugee kemfor mazé añára ek báiyoré ek báiye zodi kotol no goittám, ek bái loi ek bái maramari no goittám, honó héndilla hoijja fosad no goríyoré cántir sáte zodi añára zindigi haçaitám, aijja añára Rohingya musolmanor uore eduggún mosibot no aitó. Añára ze honó uggúa tonzim bañdíle hámaha Bormar militaryr hókumotor torfottún keéngorí hók loiyúm de, Bormar militaryr hókumot loi hondilla gorí loçiyúm de, iínor babote ham goríyum. Rohingya musolman ókkolore nuksan goríbolla buliyóre ham no goijjúm. Yar age gorí gileyó sámnettú zedún niki Rohingya musolman bái boináin ókkol onorá tonzim bañdíyoré ham gorór, sámnettú Rohingya refugee kemfor mazé Rohingya musolmanor uore honókkeda zulum no aiyé fán onoráre aros gorá zar. Añára Rohingya musolman ókkole ek bái loi ek bái maramari donor zoriya, ek bái loi ek bái ducmoni goronor zoriya, ek bái loi ek bái haçahaçi donor zoriya añárattú Bangladecor hókumote faida tuler. Bacíncor mazé yar age Rohingya musolman ókkolore Bangladecor hókumote bola zuri loi zai no fare. Ehón Bangladecor Rohingya refugee kemfor mazé añára mamela goronor zoriya Rohingya musolman ókkol ehón kúciye Bacíncor zaibolla buliyóre razi ór. Hétolla buliyóre Bangladecor Rohingya refugee kemfor mazé zedún niki Rohingya tonzim ókkol onorá Rohingyalla buliyóre ham gorór buli hoiyóre bañdór, onorá meherbani goríyoré Rohingya musolman ókkolore nuksan goríbolla buliyóre ar no báfiba, ar héndilla ham no goríba. zedún tonzim ókkol asé, onora ezzon loi ezzon tana-tani no di, ezzon loi ezzon ducmona ducmoni félai diyóre, Ruáingga Musolman hoó de hín beggún bái bái, eçé honó Mog nái, kafer nái, añára beggún ek zat, añára beggún ek koum. Hétolla buliyóre zedún niki añárar tonzim ókkol así beggún ekkattha óiyore, uggúa óiyore, keéngorí Bormar military hókumotóre Moge revolution gorédde héndilla gorí revolution goijjúm, keéngorí nizor hókkoré loiyúm, iínor babute báfa sinta goríbolla buliyóre beggúnoré aros gorá zar. TMTVr hóboróre cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóboróre saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolóre saité mone hoilé TMTV channeloré like goró, comment goró, share goró, Facebook pageoré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muúntun fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.